بسم الله الرحمن الرحيم telah bertindak sebagai imam kiamu leil dan juga imam sholat subuh berjamaah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, jamaah subuh, sebelum kita melanjutkan. Sudah datang ke haji, memasuk yang tinggi, waktu kegiatan ini kita tunggu Yaitulah rangka bagaimana meningkatkan dan berlomba-lomba mencari ibadah untuk kita mas masing-masing dan juga tentu terima kasih kepada panitia pelaksana yang selalu bersusah payah untuk mengadakan kegiatan yang memberikan fasilitas kepada kita semua di mana kegiatan ini diadakan di bumi dan negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الحمد لله الذي أرشد أقل إلى توحيد وهذا وأودها أدلتا دياتي وجولها وأبطلها ببره الحق سبحان باطل اشهد ان لا اله الا الله هو الملك الحق المبين واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الصديق الْوَدِي العامل تبي القلوب وداوى اها و افياتي الابدني و شيفا ونور الابشري و جيزا اها و اله و وسلم اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا لا تموتن الى و مسلمون فقال الله تعالى في الكتاب العزيز الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتاب معجلة وما يري ثواب الدنيا نؤته منها وما يري ثواب الآخرة نؤته منها وَجَنَشِشْ الشكر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتسألوا كُدَمَ عَبْدٍ يوم القيامة من بين يدي الله تعالى حَتَّى يسأل عن أربعات أَسَأْ عن أمري فيما أفنى وعن جساده فيما أبلى وعن علمه وأميل به wa an malihi min aina iktasabau wa fima anfaq man salaka <coughs> man salaka turikan ilal ilmi sallallahu bihi turikan ilal jannati ibu bapa saudara-saudaraku rahimahkumullah yang mulia Wali Kota Bukit Tinggi, Bapak Haji Bapak Haji Ramblan Nurmantias. Kalau acara formal begini, ini bukan formal tapi semi formal, penceramah itu diserahkan nama pejabat. Itu qualified. Itu memang Al-Islamu ya'lu wa yu la yu'lah alaihi. Agama Islam itu agama yang tinggi. Ulama wal umara mitra seperjalanan. Kalau yang kaliberkan sudah ditulis namanya. Karena orang Islam yang hebat itu bukan jago pidato. Bukan hafal 30 juz, bukan. Orang Islam yang hebat itu bukan di kepala kepalanya bersarang ribuan hadis bukan Pak Wali. Ayat yang saya baca tadi terkait dengan hidup mati di ujung ayat itu orang Islam yang paling hebat adalah pandai pandai dan pandai bersyukur. Banyak ahli pidato ulama bil hasad bahkan ulama-ulama dengki kau munafik sedang mengepung Islam kita berkumpul begini di luar sana musuh tapi yang paling bahaya musuh di dalam masjid betul atau tidak boleh yang merobek-robek Sehingga ada GNPF semangat GNPF Gerakan Nasional Pembela Fatwa Majelis Ulama Indonesia. Yang berat bukan menghadapi kapir. Kapir berapa ekor aja di Indonesia. Contoh di Bukit Tinggi cuma satu benteng salib di situ. Yang berat itu kita hadapi. Di dalam Pembunuh bayaran, kartel narkoba antar Meksiko Amerika. Di akhir detik kehidupannya mau mati, dia katakan, "Beribu-ribu orang telah habis di tangan saya ini. Saya bantai ketika dia akan menghalangi bisnis narkoba saya. Tetapi di akhir kehidupan saya saya berakhir di tangan sahabat teman saya sendiri." Lalu mengeluarkan statement lebih baik berhadapan dengan seribu pembunuh daripada berhadapan dengan satu munafik. Pemilihan gubernur DKI mustahil secara logika, asumsi, partai politik Anies menang itu mustahil. Sudah dilihat Jakarta dikuasai dikepung dalam lingkaran pusaran kafirin wal munafikin kafir cuma berapa ekor tapi yang munafik Allahu akbar yang tadinya kafir di Jakarta cuma 15% Pak Wali bisa-bisanya si penista agama mendapat persentase sampai 42. Putaran pertama. Ayo. Waktu debat saya nonton. Masya Allah. Ada yang pakai baju kotak-kotak. Tapi yang paling aneh lagi. Yang pakai baju warna hijau begini pak. Pakai kopiah. Jidatnya sampai lima hitam di sini. Allahu Akbar. Walillah ilham. Mohon maaf pak wali. Boleh saya tanya. Bapak dari partai, dari partai apa? Independent. Allah. Netral Ini saya kira bapak Soalnya saya tadi malam di Dumai Cerama Saya bilangkan Doakan supaya Megawati Novanto, Novanti Cepat mati Saya bilang begitu Tidak tahu saya pak ketua DPRnya Orang PDIP Gitu Saya Ini pak Muhtadin Jangan cepat-cepatlah kita panggil orang ustad. Nabi katakan istatun jat kulunaroh bisitatin. Al umarok bil juuri pemerintah yang sewenang-wenang. Ada enam golongan yang masuk neraka karena enam perkara. Yang pertama al umarok bil juur penguasa yang sewenang-wenang. Yang kedua wal arabu bitasubi Orang badui yang fanatis kesukuan. Nah, yang ketiga ni, wa ahlur rustaqi bil jahli. Orang kampung karena kebodohan. Orang sebut satu ayat, ustaz. Di Mekah Madinah dipanggil ustaz S3 dulu. Doktor dulu baru dipanggil ustaz. Indonesia tidak. Ustad Guntur Bumi, pensiun Guntur Bumi muncul lagi Gatot Baraja Musti, pensiun Gatot muncul lagi Kanjeng Dimas Taat Setan. Ini jadi Pak memang dilema sekali. Saya ini Pak Wali orang yang baru pulang, baru kembali tu bi rabbikum qulu bala sahitna. Bukan pindah agama. Istilah pindah agama itu nanti jadi ekstrim. Ya. Ekstrim tapi ekstrim bodoh. Saya berat Pak mau ke Bukit Tinggi tadinya, cuma dipaksa ke sini. Memang betul. Dipaksa saya ke sini. Saya di Dumai kok lagi ceramah saya batalin. Enggak Ustaz, ditunggu, ditunggu, ditunggu. Jadi saya enggak tahu Pak, mungkin kondisi saya kurang sehat. Pagi ini terakhir jadwal saya, karena saya mau kembali ke Jakarta. Hati-hati. Godawatun fisabilillahi aurahautun khairun minat dunia wa fiha. Berangkat pagi atau sore berjuang di jalan Allah adalah lebih mulia Daripada dunia dan segala isinya. Pejuang apa ini tadi? Pejuang GNPF Subuh ya? Cuma di kota Dumai bukan pejuang. Kalau pejuang keluar, jangan kumpul di Bukit Tinggi. Kalau pejuang jangan di tempat, keluar. Kalimantan, Sulawesi, saya Manado pak. Kalau yang baca Al-Quran tadi orang bukit tinggi, setan enggak terlalu goyang dia. Paling setan cuma gelik sedikit. Tapi kalau yang sekarang baca Al-Quran orang Manado, ah, setan betul-betul panas di luar sana. <laughs> Karena bekas teman setan saya, Pak Wali. Saya 16 tahun rektor, Pak. Pernah jadi, pernah jadi pendeta, Pendeta kalau di kabupaten begini pak indeks prestasi kumulatifnya itu cuma 3.2.50an. Saya rektor dulu, pak wali ini dokumen saya. Saya mempendetakan ribuan pendeta. Murah saya, tapi tidak murahan pak. Mudah bukan berarti murahan. Murah berarti murahan. Awas. Ketika saya sudah membaca tidak tahu bersyukur, saya tidak bisa berpasangan dengan orang yang tidak bisa bersyukur. Karena saya tidak pernah mengagungkan manusia ketika saya masuk Islam. Rasul mengajarkan hormati orang bukan karena pangkat, bukan karena kekayaannya. Hormati manusia karena akidah, akhlaknya. Memang kita selama ini terkecoh Lihat orang pakai batik masuk gorong-gorong. Wah ini cocok jadi presiden. Coba jangan tepuk tangan ini bukan di gereja Pantai Kosta. Lihat orang masuk gorong-gorong pakai batik. Pilih ini jadi presiden. Ah, Jokowi. Eh pasal soal Jokowi. Pilih Jokowi jadi presiden. Kita bukan negara Islam Pak Wali. Indonesian nation religion is not. Eh, Indonesian nation state is not national religion. Bukan negara agama, negara bangsa, tapi Indonesia mayoritas adalah mos, muslim. Cari pemimpin yang Islami. Saya dari awal kan pilih Prabowo. Karena saya sudah tahu Pak Jokowi tidak pandai bicara. Kalau tidak pandai bicara, bahaya. Pejabat yang tidak pandai speak-nya. Berarti sudah ketahuan, tidak lincah untuk memimpin sebuah institusi negara. Kan semua ide terlahir dari style atau dari penampilan tutur kata seorang. Ha? Akan terlihat, ah, saya bilang, oh ini tidak bisa jadi presiden, payah ini, ha? standarisasinya SMA ini. Wah, saya enggak pilih, saya pilih Prabowo. Kebetulan saya juga anak tentara, pak. Jadi saya anak tentara, pilih bekas tentara. Tapi kalah. Biar kalah yang penting tetap menang. <laughs> karena sudah diobok-obok oleh Ahok kita sampai jadi GNPF MuI begini, pak. Maash musibatin mimusibatin illabiit Bahwa semua musibah itu terjadi karena izin Allah. Jadi tidak ada itu. Ahok, oh gara-gara Ahok, bukan. Memang kita umat Islam sendiri sudah jauh dengan Al-Quran. Kedua, kita ini sudah terpecah ukuannya. Maka dikumpul Allah. Jadi begini. Coba kalau tidak ada Ahok. Persoalan Ahok ini kan persoalan ada binatang yang mencoba membaca Al. Karena orang kafir itu Pak. Orang Kristen Hindu Buddha itu levelnya itu menurut Allah. Bukan menurut saya. Orang kafir itu adalah binatang. Lah coba baca Al-Qur'an. Al-Anfal 55. Inna syarat dawabi innallahi lazina kafaru fahum la yu'minun. Sesungguhnya kata Allah binatang makhluk yang paling buruk di sisi Allah adalah orang-orang kafir. Jadi Ahok ini adalah binatang yang coba mengutak-atik al-Qur'an. Al-Quran begitu. Kalau polisi marah atau ini, disering saya baca ayat ini di mana-mana. Di Makassar kemarin ada yang tersinggung, mau lapor polisi, pergi lapor. Datang polisi ke sini, saya bilang, jangan marah saya komandan, marah ini Al-Quran. Saya cuma sampaikan, ini yang bilang. Panggil dia, sidik ini Al-Quran, bawa ke depan kamu. Polisi bilang, saya juga Islam Ustaz, makanya jangan cuba-cuba kalau kau Islam, kau tidak taat pada Al-Quran. Jadi polisi karena karena Al-Quran. Pak Wali jadi jadi wali kota karena Islam. Semua kita ini. Saya ditolong Allah. Satu keluarga. Bisa mengucapkan dua kalimat syahadat. Karena Islam. Dari mana saya tahu Islam ini? Bukan dari orang Islam. Yang paling tahu tentang Islam ini adalah para pendeta. Yang paling tahu Islam benar itu adalah para pendeta. Nabi berumur 8 tahun yang memberitahukan beliau adalah Rasulullah di masa akan datang adalah pendeta Bukhairah. Nabi berumur 38 tahun yang memberitahukan beliau adalah Nabi utusan Allah pendeta Warokah bin Naufal. Belum ada ustad, belum ada kiai, belum ada buya, belum ada orang Islam. Makanya Nabi selalu berdoa. Bahkan Allah turunkan firman-Nya, "Qul ya ayyuhal kitabi ta'alu ila kalimatin ila kalimatin sawain bainana bainakum alla na'budu illa Allah wa la nusyrika bihi wa yattaqiza baduna ba'dan." Kembalilah hai ahli kitab ...pada kalimat yang sama dengan kami. Saya masuk Islam ini, Pak, satu keluarga. Jamaah, ibu bapak, saudara-saudaraku. Banyak orang masuk Islam. Banyak saya temukan di Indonesia. Kalau sepuluh yang masuk Islam dari kafir, insyaAllah... ...hanya dua yang betul-betul mu'alaf. Delapannya ini kualat, Pak. Beda dengan bule yang masuk Islam. Kalau bule masuk Islam... Eropa, Jerman, Amerika yang masuk Islam berdasarkan Quran surah An-Nur 46. Laqad ansalna ayati mubayyinatin wallah yahdi may yasya'u ila siratim mustaqim. Sesungguhnya kata Allah, kami sudah menurunkan ayat-ayat yang memberi penjelasan dan Allah memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendaki ke jalan yang lurus. Saya studi di Israel Pak Wali. Konsentrasi saya perjanjian lama. Kitab suci Kristen ini ada dua bagian. Old Testament, New Testament. Perjanjian lama dan perjanjian baru. Umat Islam dan umat Kristen mengatakan Injil katanya. Hah? Umat Kristen dan Islam sama-sama tidak tahu. Dua-dua mengatakan Injil. Di masjid saya tanya, apa kitab suci Kristen? Injil. Siapa yang membawa Injil? Isa. Isa nabi orang Kristen atau Islam? Ada yang bilang di sebelah sini Islam, di sebelah situ Kristen. Wah. Ini profesor siapa yang ajar ini? Hah? Kitab suci Kristen bukan Injil. Kitab suci Kristen adalah Perjanjian Baru. Isi di dalamnya kalimat-kalimat filsafat. Injil tidak pernah dalam bentuk kitab. Injil yang datang Isa bin Maryam Ruhulillahi wa Kalimatullah. Dia adalah ditiupkan dari Ruh dan Kalimatullah. Artinya Injil itu tidak dalam bentuk seperti Al-Qur'an begini. Injil itu ada di dalam dirinya Al-Masih. Dan Al-Masih ini diciptakan oleh Allah. Ditiupkan dari ruh tanpa melalui proses biologis. Atau yang kita kenal dengan istilah konotasi seks. Hubungan antara laki-laki dan perempuan. Artinya Bible mengakui itu. Al-Quran juga mengakui itu. Nah posisinya adalah ketika orang Kristen pegang kitabnya perjanjian baru. Paulus mengatakan kehadiran Al-Masih Yesus tanpa melalui proses biologis adalah sebagai penjelmaan Tuhan yang menjadi manu, manusia. Setelah lahir, baptis, sunat, mati, kuburkan, eh, disalib di kayu salib, kemudian dikuburkan, hari ketiga bangkit. Saya tanya sama orang Kristen, bahkan dosen pembimbing saya. Bahkan saya sudah mengislamkan Puluhan ribu Pak kemarin 13 ribu lebih di Manado, tanggal 18 Mei saya mau merespikan 7 ribu lebih mu'alaf, saya mau berangkat. Jadi saya memang kerja dalam Islam ini sendiri Pak, tak pernah pakai pengawal ke mana-mana, tak pernah saya pakai-pakai pengawal. Tapi saya paling keras di Indonesia ini mengajar kafir. Tidak pernah saya minta pembela. Karena dakwah tidak butuh bad. dakwah tidak butuh banyak orang. Dakwah butuh profesionalitas. Karena dakwah yang berkembang selama ini di Indonesia bukan dakwah yang baik. Bidah kapir, bidah kapir, bidah kapir kepada sesama muslim. Tidak berani mengkapirkan orang kapir. Coba kalau berani itu pendeta. Eh hey, pendeta kau masuk neraka kalau berani. Jangan kepada muslim. Bahkan mohon maaf pak. Saya pikir cuma ada pengamat politik. Ternyata pengamat solat juga ada pak wali. Bahkan di Batam sana sampai pecah jemaah itu. Anak muda datang. Ustaz hmm. katanya imam kalau tidak pakai jenggot solatnya tidak sah. Oh begitu dek. Pecah masjid kami ada yang datang. Oh kalau begitu ente ambil kambing itu ada jenggot suruh jadi imam saja. Macam-macam kau. Hmm. Ada juga yang mengatakan kalau kaki celana tidak terangkat tinggi, ah itu juga masuk neraka. Oh, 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 oh. Saya buka-buka di hadis mana ini malaikat pakai sentimeter ini. Nanti kalau masuk surga diukur jenggotnya, diukur kaki celananya berapa panjang Eh? Oh 50 cm jenggotnya. Oh surgamu kata malaikat paling tinggi dek. Kalau seperti Yahya begini cuma 1 cm. Itu di ruang tamu. Ah, kalau Pak Wali botak begini, tidak ada jenggot sama sekali. Mohon maaf Pak Wali. Surganya di dapur itu, Pak. Iya, Pak. Berhentilah bermain-main secara fisik begitu. Karena yang membuat pecahnya Islam itu adalah orang-orang kafir. Saya waktu pendeta, bagaimana hancurkan Islam pakai orang Islam. Jadi saya curiga kalau ada ustaz berdakwah memojokkan satu organisasi Islam, jangan-jangan dia bukan Islam. Kalau Islam tidak usah bawa orang kepada masab, bimbing orang kepada Islam. 16 tahun saya rektor, 16 tahun saya pendeta, mempendetakan ribuan pendeta digaji 13 ribu dolar sebulan. Saya tinggalkan. Satu keluarga Pak Wali, saya masuk Islam. Kenapa saya masuk Islam? Karena konsep ajaran Kristen penuh dengan dusta dan kebohongan. Nih palsu semua. Ini bukan Injil. Injil yang benar adalah Al-Quran. Taurat yang benar adalah Al-Quran. Silakan. Itu Pak Wali belum pernah dapat. Ini Taurat, ini Injil, ini Jabur. Semua firman Allah namanya Al-Quran. Al Kitab suci Kristen itu bukan Injil. Omong kosong. Dusta. Kalau Ahok bilang Al-Ma'idah 51 membohongi. Ini bukan cuma satu ayat. Ribuan ayat. Saya pendeta. Dengarlah firman Tuhan. Bukan firman Tuhan firman saya dan teman-teman. Hah? Lapan tahun saya baca Al-Quran. Melihat setiap sastra yang terkandung kalimat-kalimat nasihat dan ancaman. Oh. Rupa-rupanya Rasulullah tahu pendeta-pendeta ini bohongnya pendeta. Wallazina kafaru wa kasabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wabisal masir dan orang-orang kafir yang mendustakan ayat-ayat kami kata Allah kami tempatkan mereka ke dalam neraka jahanam itulah seburuk-buruk tempat kembali yang pendusta ayat-ayat Allah itu kan para ahli kitab pendeta pendeta kalau sudah gelar doktor master eh doktor profesor sudah tidak bisa bertahan lagi dalam agama Kristen pasti akan ke Islam. Tapi terkait masuk bersahadat itu Pak Wali mohon maaf. Itu Islam itu mahal sekali Pak. Jadi mohon maaf Pak ya secara psikologis. Kalau kami dari Kristen masuk Islam begini kan. Ada pikiran-pikiran setan yang merasuk jamaah seolah-olah. Ah ini jangan-jangan pura-pura. Sampai ada yang bilang. Itu siapa? Snok Hegrons. Itu salah itu sudah dilebih-lebihkan Itu setan itu Sekarang di neraka dia Dia itu tidak masuk Islam Dia ahli di bidang keis Bapak ibu belum tahu Di Kristen itu banyak yang lebih jago dari ustadz di Indonesia bahkan kelas dunia Contohnya William Kimball Itu kuasai bahasa Arab secara aktif Kita bahasa Arab Paling cuma ya Itu itu saja Sepotong-sepotong Banyak pendeta-pendeta yang jago-jago itu, banyak. Tapi mereka tidak bisa masuk Islam. Mereka khusus mempelajari Islam untuk menghancurkan Islam. Saya enggak ada sifat begitu. Saya bukan orang bule. Saya orang Manado. Saya orang Indonesia. Dilahirkan dari keluarga militer. Ayah saya pensiunan Letnan Kolonel Reinhard Waloni. Ibu saya kepala sekolah. Keluarga saya di Manado tadinya Kristen sekarang sudah Muslim pak. Ketua mu'alaf di sana kakak saya perempuan. Masuk Islam kami di Aniaya. Rumah kami dibakar. Hmm? Ratusan juta gaji saya saya tinggalkan. Keliling-keliling Indonesia ini. Untuk menegakkan Islam, tidak ada yang suruh. Saya bukan NU, saya bukan Muhammadiyah, saya Islam. Apalagi, ini kiai NU dan kiai Muhammadiyah ini sudah sama otaknya. Ada kiai NU mengatakan, "Tidak apa-apa, milih pemimpin, kapir, asal tidak korupsi, ini bahasa, bukan bahasa kiai, bahasa bajingan." Ada juga yang sudah mau mati begini-gini, orang Padang, iya. namanya buaya, eh sorry, buaya sapi ma'arib padahal sudah mau mati itu, harusnya tobat, sudah dekat kubur sama ulama al-ulama ubil hasad para ulama dengki lihat Habib Rizik mengumpulkan umat I dengki, iri secara de facto pemimpin Islam ya Habib Rizik sihab itu. Kalau tidak ada habib berisik habis kita Pak tumbang kita Islam ini. Tumbang. sedangkan Anis kemarin sudah diprediksi kalah Pak Pak Wali. Kalah banyak sekali sudah mengatakan tumbang. Pengikut apa pengikut Agus ini akan ke auk karena sudah banyak yang dibayar. Tapi Allah balikan keadaan karena ada satu nenek-nenek di Jakarta. Ah, ha? Namanya Megawati Sukarno Maut. Itu dia yang mengatakan dia yang mengatakan bahwa akhirat itu adalah angan-angan. Semua ustaz ini adalah peramal-peramal masa depan. Wah. Baru solawat Nabi dirubah oleh budayawan yang suka jilat-jilat pantatnya Ahok. Itu. Ada budayawan yang merubah solawat. Allahumma soli ala Muhammad dirubah. Allahumma soli ala Ahok. Kurang ajar apa ni manusia-manusia munafik. Itu bukan orang Kristen Pak, Muslim-Muslim yang mengaku Islam. Wa mina nas man yakulu amanabilah wa bil yaumil akhiri wa mahum bimukminin yukadi unallah Wallazina amanu wa mayakda unaila an pusahum wa ma yasuru. Ah, ha. tu tu ayat. Ada manusia sebagian mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, tapi mereka menipu orang-orang beriman. Termasuk tu Megawati. Kalau pidato. Assalamualaikum. Pakai salam. Tapi ujung-ujungnya menyangkal hari kiamat. Ini munafik-munafik ini Pak Wali yang berat kita hadapi. Saya di lapangan orangnya keliling. Ini habis dari Bukit Tinggi. Besok mau ke Batam. Kundur Moro. Saya sampai ke pedalaman Pak, bahkan tidak dikunjungi Ustaz kemarin dari Makassar di Salayar, Desa Laluasa. Sementara mengaji, istri saya mengaji, di belakang juga anjing mengaji. Oh! Saya tanya siapa yang punya anjing itu? Rupa-rupanya yang pelihara anjing itu imam. Pak Imam sudah tahu Pak Imam kalau ada anjing itu tidak ada malaikat di dalam rumah Jangan menyinggung Ustaz. Di sini juga di Padang banyak yang pelihara, pelihara anjing. Kau tersinggung tersinggung mati sudah di situ. Kalau dijilat anjing di tangan begini haram. Ada teman saya di Padang sana. Buya Yusfik Helmi. Mutawif beliau. Tanya beliau. Teman baik saya. Buya Yusfik Helmi. Dr Randus Haji Yusfik Helmi. Kita berdakwah di sana di satu tempat. Mau ke apa sana? Mustafawiyah. Kalau mau ke Sidempu, Padang sedempuan Buya, bilang Ustaz, jangan singgung-singgung. Tolong jangan singgung itu. Di sini banyak sekali yang pelihara anjing. Kalau singgung nanti di, pernah buya dihantam di sini. Saat ceramah di masjid itu, ada satu peluk-peluk anjing di pagar masjid. Pakai kopi di atas motor gini-gini sama anjing. Anjing kalau anjing swardog, anjing bulldog atau helder baguslah. Ini anjing-anjing penyakit tai mata sudah keluar-keluar. Penyakitan kuman goblok. Kenapa pelihara anjing orang Islam di atas pagar begini dia peluk peluk saya bilang termasuk itu mukopapa, mukolado, mutawasito. Saya masuk Islam pelajari najis kecil, najis sedang, najis besar. Ini ya termasuk yang peluk anjing begini ini najis. Oh, karena dia saya bilang begitu dia pukul anjingnya dengan helm, uh. hajar sampai mati anjing di situ, Pak Wali. Akhirnya kampung itu bersih bersih bakar anjing masalah buya bilang tapi eh, ustaz tolong pelan-pelan mobilnya nanti dilempar batu kita ini pulang gini-gini jantungnya buya itu aman sampai di padang tidak ada yang lempar batu saya bilang kalau dilempar batu jangan kelempar batu mati kita sudah begini nabi-nabi dulu ngapain takut-takut saya di mabes polri Pak depan polisi Dikasih tahu sama Untung Esrajab Tolong jangan singgung-singgung polisi Kristen, ajaran Kristen Pak Kiai. Oh iya, insyaallah. Begitu ceramah saya bilang polisi Kristen ini neraka habis, yang muslim masuk surga. Ada manfaat juga Pak, Beni Mokalu ke Polda Bali masuk Islam. Lah iya 2014 kan dengar ada Kapolda masuk Islam. Bawa Kapolda Bali. Itu orang suku saya Pak, Manado. Ini orang Manado bukan seperti orang Batak Pak Wali. Manado ini Hollandspregen, didikan Belanda. Tidak mudah orang Manado masuk Islam itu, tidak mudah. Sekarang sudah terbalik, Pak. Coba Bapak ke Manado, muslim yang paling banyak. Data balik. Saya sabar, Pak. 11 tahun saya Islam. 11 2006 saya masuk Islam. Saya sebarkan saya dakwah sampai ke Sulawesi sana, gaungnya. Sampai orang Manado masuk Islam. Ditanya pendeta, "Kenapa kau tidak ke gereja?" Buku Yahya pendeta Yahya sudah sampai ke kami. Kalian semua ini kat bahasa manado ngoni semua pendeta ini putar balik habis. <laughs> putar balik itu pembohong. Wardomen, kalian semua bohong. Apa yang kamu ajarkan di kami itu bohong dusta. Ini kitab kamu palsu semua. Jadi orang manado itu Pak, orang-orang yang sebenarnya terpelajar, sekolahnya bahkan banyak di luar negeri. Cuma sayangnya daerahnya kafir, Pak. Ini kita Sumatera Barat mayoritas Muslim. Saya kadang-kala -kadang memimpikan mudah-mudahan orang Manado ini semua masuk Islam. Insyaallah. Tapi jangan semua juga. Kalau semua siapa yang di neraka kan begitu. Cukup yang pintar-pintar sajalah. Jadi saya kira Pak Wali saya memang lelah. Tadi malam tiba dua hari dua malam ini belum tidur saya. Bahkan sebelas tahun Pak perjalanan dakwah saya begini tanpa pernah meminta-minta. Tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Saya bilang tadi kalau ada mualaf masuk masjid minta-minta, itu bukan mualaf kualat. Kau kalau hanya menjadikan Islam tempat pelarian, tidak usah masuk Islam. Saya kalau mau masuk Islam, mau jadi ustaz, oh saya mau jadi ustaz ah supaya kalau ceramah dapat amplop Berarti saya otaknya kurang waras ini, Pak. Kenapa? Saya di sana digaji ratusan juta. Pendeta itu dari ujung kaki sampai ujung rambut dijamin oleh gereja. Bahkan mati pun di peti mayat pakai sepatu. Apa? Pakai apa? Pakai jas, dasi kupu-kupu. Iya, Pak. Jadi kalau Islam begini murah meriah Pak Wali, tidak usah repot-repot. Nih di Tanah Abang cuma 60 ribu. 60 ribu. Tapi karena ustaz yang belanja masuk begitu di Tanah Abang. Nak cari apa bu ya? Tak ada udah cari baju gamis. Ada untuk bu ya. 70% diskonnya. <laughs> Inilah pak kalau ustaz memang di mana mana gratis pak Bali. Nah, murah tapi selamat. Daripada di sana Masuk gereja pakai sepatu. Ibu-ibu, ah, oh, ada ya, Bu. Oh, ada ya, Bu. Ada ya. Ada ibu-ibu di atas. Ibu-ibu baju rok pendek, baju. Pendeta dari atas mimbar paling suka kalau ada ibu-ibu yang baju seksi. Kristus sangat mengasihimu. <laughs> oh iya, Pak Wali. Tapi saya, Pak, malang nasib saya, Pak Wali. Malang saya, Pak. 16 tahun saya di Papua. Apa yang saya lihat di bawah sini arang semua. Kayu bakar semua. Aduh. Saya 16 tahun di Irian, rektor, Pak. Jadi orang tidak pendeta Pak Wali kalau saya tidak saya join dengan Jerman karena pusat Protestan di Jerman. Saya masuk Islam mereka bila itu Yahya pendeta gila. Biar sajalah yang mengatakan saya gila memang orang-orang gila. Kalau kita terpengaruh akan sama-sama jadi gila. Anak saya umur dua tahun, perempuan. Pak, mana Tuhan Yesus? Sebelah itu di dinding sana. Aduh kasihan. Benjol-benjol dia, ya pak. Iya, benjol-benjol dulu baru kamu selamat, bapak selamat. Oh begitu pak ya? Iya. Waktu saya masuk Islam, saya tanya orang gila di Bandung. Sef, kadir. Di mana Allah? Di mana Tuhan? Dia tunjuk ke atas. Mana yang gila sebenarnya? Yang ke dinding atau yang ke atas? Sama-sama gila Pak Wali. Tapi yang lebih gila tunjuk ke dinding. Ini profesor Pak ditanya mana Tuhan ditunjuk ke dinding. Jadi orang gila belum tentu sesat. Orang sesat lebih daripada. Lebih baik saya dituduh gila tapi tidak hidup dalam kesesatan. Orang gila belum tentu orang sesat lebih daripada gila. Jadi enggak usah tanggapi. Itu orang-orang gila semua. Sekarang kita pertahankan umat ini yang ada di dalam sembari sebanyak-banyaknya Islamkan orang kafir. Ini ada yang murtad, Pak, orang Lombok namanya Saipudin Ibrahim, aktivis Muhammadiyah. Hah? Itu kalau satu kali Kristenkan orang Islam, dibayar 100 juta. Targetnya jadi kaya dia setelah dia masuk Kristen. Cobalah. Coba Bapak masuk Kristen sekarang langsung kaya besok. Hah? Ini Pak, orang yang digaji oleh Jerman, posisinya sekarang begini. Baru ada yang bilang, "Oh, jangan-jangan nanti pura-pura masuk Islam." Pura-pura bagaimana? Siapa mau begini? Dari Pekanbaru tidak ada sopir, dari Dumai bawa mobil sendiri. Hah? Hati-hati, kadang kala setan itu enggak perlu ke gereja karena di sana sudah setan semua. Setan itu selalu datang mengintip di dalam mas, masjid. Untuk apa setan mau datang kepada orang Kristen sama dengan jemaatannya? Ustaz di jalan sering dicegat, sering dicegat orang Kristen. Allahu akbar. Ancaman itu setiap hari saya terima. Sampai batang hidung saya patah dikeroyok satu keluarga. Nanti berhenti, ayah saya masuk Islam, Pak. Disembarakan kepala saya. Cari Yahya, kalau dapat matikan, bunuh. Karena biar bagaimanapun Pak Wali Kota, saya ini satu-satunya rektor Indonesia Timur yang pernah belajar sampai ke Seberot Israel. Mereka kehilangan umur 36 tahun, saya sudah keluar dari Kristen. Sekarang saya sudah 47 tahun. Dengan istri, anak kami masuk Islam. Jadi tidak ada. Selama 11 tahun ini, saya tidak pernah istirahat keliling dakwah ke mana-mana. Heran saya, Pak. Heran. 11 tahun tidur tidak teratur, makan tidak teratur, saya sehat. Allahu Akbar. Di Kristen saya sakit-sakit, Pak. Sakit-sakit karena semua makanan saya hadam. Hewan kaki satu, kaki dua, kaki tiga, kaki empat sampai kaki tinggal kaki mimbar gereja saya belum makan. Haram semua najis. Bahkan saya mohon maaf Pak Wali. Kalau melihat anjing saya muntah Pak. Tidak tahu kenapa. Memang perubahan dalam Islam itu rupa rupanya dari dalam. Bukan dari luar. Hah? Jadi jangan entah berpikir ada yang datang pakai putih-putih masuk masjid. Awas. Ini yang kuasa ini kiai besar ini. Allahu Akbar. Ujung-ujungnya kanjen dimas. kadang kala kita maksudnya mudah ketipu kulit. Ketipu kulit kaper kita lihat. Hah, permainan orang akhir zaman ini bagaimana menipu umat Islam itu kebanyakan cuma permainan di kulit. Saya mengamalkan Islam enggak hanya kulit, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fisilmi kafa. Masuk Islam sampai ke dalam-dalam. Tegakkan Islam, kuatkan sesama muslim dan kemudian panggil orang-orang kafir memeluk Islam. Itu dakwah yang benar yang kunut silakan kunut. Tadi saya ikut tidak kunut, lebih cepat lebih bagus begitu. Lah iya, kan ada juga yang kunut. Jangan bilang salah. Orang yang salat subuh yang menjalankan kunut, benar. Yang tidak kunut, benar. Semua benar. Ada jemaah yang bertanya, Ustaz, aw oh, apa betul selawat Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayidina Muhammad yang benar? Dua-dua benar. Pakai Sayyidina benar, tidak pakai Sayyidina benar. Yang tidak benar itu kalau membenarkan salah satu. Ada yang berdakwah. Allahumma sholli ala Sayyidina, situs pakai Sayyidina salah. Allahumma sholli tidak pakai Sayyidina salah. Waduh, kapan Islam bersatu? Itu permainan-permainan saya dulu Pak. Bagaimana umat Islam beda perspektif, beda pendapat, Beda pemikiran. Mindsetnya. Robah. Itu kedatangan saya ke Bukit Tinggi. Bagaimana. Orang Islam. Beda pendapat. Beda gagasan. Dan berian mereka bertabrakan. Secara aki, akidah. Kalau secara. Emosional budaya. Barangkali bisa bersatu pak. Dibikin tarian-tarian Minang. Tarian-tarian Lampung. Tarian-tarian. Tapi yang bisa bikin tabrak orang Islam pecah itu adalah agama. Akidah mereka pecahkan. Nah, makanya saya karena tahu, jadi saya tidak suka mendengar kalau ada di satu masjid ada ustaz mulai memojokkan satu satu agama, satu. Kalau mau hantam jangan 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 jemaahnya, kalau mau hantam kiainya. Seperti Quraisy Said Akil Siraj, Buya Hamka. Eh siapa? Buya siapa itu? Sapi'i ma'arif. Ah itu itu ma'arif. Orang yang bela-bela apa itu? Ahok. Dibayar berapa kira-kira beliau itu? Saya mau minta sisanya. Kid malu eh. Saya, saya tahu saya orang Muhammadiyah itu keras. Kok bisanya apa namanya dia itu? Sudah orang tua itu. Sampai sekarang masih bela-bela. Kita doakanlah supaya cepat beliau cepat mati. Iya memang harus didoakan supaya cepat mati. Supaya berhenti. Ini munafik-munafik. Termasuk Megawati ini sekarang kan tanpa mati juga Pak sudah sakit hati karena Anis sudah menang. Allahu Akbar. Walaupun Anis menang, gerakan MUI Genpf MUI tetap terus. Oh, Anis sudah menang, berhenti sholat subuh. Ini sholat subuh Pak rahasianya yang paling ditakuti Kristen dan Yahudi apabila umat Islam sholat subuh seperti sholat Jumat. Ini sudah melebihi Jumatan ini. Jumatan paling cuma sampai situ, enggak sampai di jalan. Itulah. Jadi saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Saya lihat Pak Wali juga, kayaknya masih ada tugas. InsyaAllah kita jumpa lagi. Saya menghormati beliau sebagai umarok, ulama. Kami datang di sini Pak. Mohon maaf. Sudah masuk ke Bukit Tinggi, tidak melapor ke Pak Wali. Saya nginap di Hotel Diamonds. Diamonds Pak, dengan istri. Kebetulan saya kemana-mana selalu dengan pasangan istri. Istri saya itu lagi hamil pak. Hamil sudah prediksi dokter laki-laki. Bulan Juli melahirkan. Ah Ini pernah keguguran di Sulawesi Barat. Berdakwah. Jadi saya ini masuk Islam Pak Wali cuma satu cita-cita saya. Minta anak 40 orang. 10 diplomat, 10 pemerintah, 10 pedagang, 10 pendakwah, 40. 40 sekarang sudah anak saya sudah 7, Pak. Tinggal 33. <laughs> ya, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, insyaallah dapat nanti itu, dapat. Dari benih saya semua, Pak. Alhamdulillah, anak-anak saya memang begitu. Supaya semua bisa makin banyak orang yang sujud. Kan banyak yang mau masuk Islam, cari harta. Cari harta apa? Tidak ada. Tidak ada guna itu. Harta tidak usah dicari. Pangkat tidak usah dicari. Jabatan jangan dicari. Nanti Allah yang menetapkan. Wa sawabat dunia nu'tihi minha. Siapa yang minta pada dunia, kami berikan. Wa sawabat akhirati nu'tihi minha. Minta pahala akhirat, niscaya kata Allah kami berikan. Dan kami balaskan kepada orang-orang yang bersyukur. Terima kasih jamaah. Ini saja yang bisa saya sampaikan sekadar titipan bagi Pak Wali, itu buku karangan saya dengan judul Kebenaran Islam Menurut Mantan Pendeta. Silakan Pak dipelajari, itu sangat ilmiah dan memuat kebohongan-kebohongan kitab suci umat Kristen. Kalau ada Bapak punya teman orang Kristen, bisa dikasih pinjam biar beliau baca. Karena Pak Wali, Pak Wali kan tidak bisa menjelaskan. Jadi biar dia yang baca, dia baca baru dikembalikan ke Pak Wali. Salah yakin saya Pak kalau dia terpelajar masuk Islam dengan buku ini. Bagi jemaah tentunya tidak saya kasih begitu. Di mobil ada, silakan diambil tapi bayar. Karena saya Pak Wali berdakwah itu enggak pernah minta-minta di masjid. Saya berdakwah itu pakai buku. Bayar hotel, bayar ongkos. Dakwah saya itu dari karya tulis. Bagaimana pintarkan jemaah itu dengan ilmu. Jangan pintarkan dengan materi. Pintarkan dengan ilmu. Jadi saya sadarkan kuatkan umat Islam seluruh Indonesia ini dengan ilmu. Saya berdakwah juga dari hasil buku ini, Pak. Saya sudah wakafkan diri ini untuk berdakwah di jalan Allah. Saya kira ini aja banyak sekali kegiatan di Bukit Tinggi. Melihat sudah diumumkan tadi banyak sekali ustaz-ustaz yang datang. Ya saya ini Pak hanya pelengkap sajalah. Kalau pemain-pemain cadangan. Jadi saya kira ini aja yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Aussi kum wanafsi bintakwa Allah. La ilaha illahu Allah. Allahi faliyat wa Mu'minun. Wassalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.